Ringhpouc ta thuan o, kalam thu kamei hei gay e, khatni karamzian hei tingsaeng e. Gaymei Ravguangc ta reyliang mak khou thuanc ku e. Kumna sei hei Ravguangc rui nuhlou datna aniu Ruangmei Christian Fellowship Delhi khang Sunday worship kaganv gaymei tiilou datmei khang ta thuanc kumei tuang the. Kumlana mi tuang service khou kadam laalouna bammei meic nunc kaguayna ta Ravguangc zanc khou rui riulou pi tuang e. Kumna sei takai nimei tuang duan mata khatna pakailou ni e. Leader tei ding a bammei lana panmei swlou puni the. Kumna kaneimei khou opening prayer, opening prayer tei anei Rachunthai pei kamei rui laalou puni. Mi tangv ta kanei tu thei aniu khang praise and worship ganv tei nai e, mi tei aniu zat thing rui laalou puni. Mi ta luai da kanei tu thei aniu khang intercessory prayer ganv tei nai the, mi tei Pouringgay Riamei kamei rui laalou puni. Mi ta luai da kanei thei aniu khang special song, asei hei aniu kaina swmei Dithatliu, Evelyn Diziang khatni kaniw tuang group ruina laalou puni. Mi ta luai da kanei tu thei scripture reading, scripture reader tei asei Kadatliu Pamei kamei rui laalou puni. Mi ta luai da kanei thei aniu khang sharing ganv tei aniu tuang youth chaplain sw bammei Khangthuiba Kamei kamei ruina aniu khang sharing ganv tei laalou puni. Mi ta luai da kanei thei aniu closing song akhat, hymdaihlu kasing 101, Great is Thy Faithfulness twmei lu tei sualou lana aniu khang benediction tei aniu tuang speaker rui laalou dat puni. Tau thu aniu khang opening prayer tei anei Rachunthai pei kamei rui laaloumei sw diu. Gayna pi bam kai tei am ta khat kalumna khou. Thuanc ku e, ngampri rimei, tingpuk kandih damhmei, maansei ta kalun kahak damcloumei Pu Ravguangc, Poubauhmei. Nang ramzian akhatni nang ngamv tei sarinna daihna thuanc ku e Ravguangc. Nsai hei Ravguangc, Sunday worship tuang online service khou, Delhi khou bammei nunc pang church ruina nsai hei Poubauhmei laeng patna bammei khou, Ringhpouc Ravguangc hei tuang service tei Ravguangc nang buan pa daihmei khou siloumei tuang the. Nkingloumei guay khou Ravguangc le Bumaengh kazauhna nking khang akhatni lungning kakhamh lalouna Ravguangc, aniu pang khou Bible palou nimei akhatni pari raclou nimei, lusuanlou nimei hei kaguay khou hei Ravguangc nang buan pa daihmei khang siloumei tuang the. Nang Bumaengh paan rui aniu huayney ngam khang akhatni lusuan ngam khang, nking ngam khang, Ravguangc nang rui aniu pang khou guang kazauhlouna, Poubauhmei le aniu ta nang rui bam duanglouna, nking nimei khou ni, aniu pang khou ni nang guang kazauhlou pu o twna mi guay hei ngampri rimei Pu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou rui Pu Ravguangc khou thuanc kuna nai tuang the. Amen. Lau thuan pat pu the, reyliang nung kumna, ruina lusuan e, reyliang nung kum. Thuan e lu khwang khang, lau thuan patmei khang, thuan e nang lat khang, suaihiam kan khang. Tingthu riu kaimei, nai riu sou kaimei, zingdui ti kaimei, tingnui guay khang. Thuan e pi kuan khang, dui zayloumei khang, kabuan thau chuina, thau bammei khang. Nai riu akhang e, lau thuan akhang e, Eden pi kuan khou, tiiloumei tei. Nai lana thuan e, lau thuan pat pui si, Ravguangc rui tiimei, za thuan than khang. Katang khou salou dat nimei aniu hymdaihlu kasing 384, Count Your Blessing twmei ni meic guayna sachamlou khou. Panty dui kamuatmei puan zingguang tu khou, na Machun guay maan ngamna diu si pu khou, suaihiam singpu o kazanc khat khat swna, kaipouc tang guay khou tei nang khang srin puni. Suaihiam singpu o khat khat swna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat khat swna, kaipouc tang guay khou tei nang khang srin puni. Nang nritmei puat pung tan tan bam tu cho, cross tei pung khang nrit pung e ning tu cho, suaihiam singpu o lwmsimei maan puni. Tingmik nai bam sa nang lu suan bam puni. Suaihiam singpu o khat khat swna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat khat swna, kaipouc tang guay khou tei nang khang srin puni. Meic kaipuat guay le sian lan nang how pu khou, sa ngam makmei lan Khrista tini ning o, suaihiam guay singpu o sian rui liu ngam mak, kau than naimei nang suan le tingkauh kai tei, suaihiam singpu o khat khat swna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat khat swna, kaipouc tang guay khou tei nang khang srin puni. Risu pu khou ntiam ni dai ni ping rio, lung gay rio Ravguangc bam e kabam tui khou, suaihiam singpu o baanchara guay thaylou ni, nang tuang zaeng luan suakpui nang kalou puni. Suaihiam singpu o khat khat swna, suaihiam singpu o Ravguangc taanv tei, suaihiam singpu o khat khat swna, kaipouc tang guay khou tei nang khang srin puni. Tau kham khou salou dat nimei aniu hymdaih lu tuang kasing 401 phey baleina khat. 'Tis the blessed hour of prayer. Huaypui ganv suaihiam ganv e twmei lu ta meic guayna sanchamlou khou. Huaypui ganv suaihiam ganv e, niw lungniam kai khou hei, guloumeipu Jisu pam khou guang kaduaina, lwmna kakhou huaypu khou, kamei suaihiamlou e, pu gaymei e lakmei khang, he adih gay tu cho. Huaypui ganv gaymei, huaypui ganv gaymei, huaypuimei khang tiilou e, he adih gay tu cho. Huaypui ganv suaihiam ganv khou, Jisu niw dangna guang, kadanna kamei nunc lat chu khang kamei guang, niw ryanra guay kapam khou, tigut khang salou e, pu gaymei e lakmei khang, he adih gay ganv gaymei, huaypui ganv gaymei, huaypuimei khang tiilou e, e adi gay tu cho. Huaypui ganv suaihiam ganv e, thiam tian chanpui ganv khou, lumeipu khou niw ryanra guay paulau pu khou, kamei rui kadanlou e, niw ryanra la ganlou, pu gaymei e lakmei khang, e adi gay tu cho. Huaypui ganv gaymei, huaypui ganv gaymei, huaypuimei khang tiilou e, e adi gay tu cho. Huaypui ganv suaihiam ganv khou, lung gayna nai pu khou, aniu rui naimei suaihiam tei laa tow san e, neihlamei padik pu khou, ryanramei man puni, tigaylou e swnumei, he adi gay tu cho. Huaypui ganv gaymei, huaypui ganv gaymei, huaypuimei khang tiilou e, he adi gay tu cho. Online service khou zauna bam gaymei khatni kadam lon cham khou bam gaymei guay ta Ravguangc zanc khou riu e. Aniu ta matak khat kalum chammei ganv ta lou khang sw khou. Sai aniu kalum cham khang prayer points asaekc ai khou yan list lou bam e. Reyliangmei khou tithes le offerings, kaneimei khou naw swnuhmei nunc khang, kathumhmei khou students khang, padeihmei khou taanv taanv bammei nunc khang, panguhmei khou expecting moms, charukmei khou tau aniu tuang present leaders, present government phungc a bammei leaders nunc guay khang, kumlana chaneimei khou aniu runzianmei anei Rachun Pei khang kalum khou, anei Rachun Pei ni kamik khang guang, kamik guang tang lak maina bam e, hei khang ta kalumlou khang request ni guang bam e, ta kakhang ni aniu kalum chamlou khou. Kumlana ai ruina, nang ruina, kamei kamei ruina kahaw lana kalungning khou kalumlou tha gay nimei, ramei ta kalum tha gay nimei tei machut bammei tei kalung kalung khou kumna kalum bam khwan tho, khwan palana ai ruina meic guayna phaan swna hei points khang huayneylou pun the. Kummei tu e tha aniu meic guayna pi bam kailou e tha huayney khou. Kati kahymdaihmei, ngampri rimei, suaihiam zauzian kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc hymdaihmei sw diu, nang zanc ta dai thuanc kummei tuang the. Asai hei ringhmei Ravguangc nang zanc khou huayney cham khang, nang ta thuanc ku kariu dat khang, aniu khang Sunday kaganv gaymei tiilou the, thuanc kummei tuang the. Ringhmei Ravguangc nang ta aniu ruina kalum khang guang kaduai bam gaymei ganv khou hei, ringhmei Ravguangc, aniu ruina tithes khatni offerings tii palouna bam e ringhmei Ravguangc. Tii palou bammei offering sindui silan pum, aniu pum, aniu bumaeng kaguay hei nang baanc khou silou ta kaluai tuang the ringhmei Ravguangc. Nang hymdaihmei khou piulou o ringhmei Ravguangc. Tau tii palouna bammei guay guay khou ni, Poubauhmei tii paloumei ruina amaanmei ramh mak ge kummei ki, nang tuang suaihiam bumei tei kaniw khou lou tawmei sw pu diu. Khatni ringhmei Ravguangc asai khang chau mak nang lana ringhmei Ravguangc, tii khang chau mak nang lana Poubauhmei. Tii ni sini Poubauhmei tii makmei, tii pat mak ngam makmei guay khang tei ringhmei Ravguangc nang tuang bumei tuang kaniw tuang panty khou, kaniw tuang taanv duan khou, nang tuang suaihiam bumei tuang tiilou pu tho twna ringhmei Ravguangc nang zanc khou huayney tuang the. Ringhmei Ravguangc kaneimei khou, nau swnuhmei, ryanra ryanriumei, Poubauhmei ta pandemic khou ruina, ryanra ryanriuna khang bammei ramei tu e the aniu tuang Phwamling khou, aniu nac nunc khou, ringhmei Ravguangc, sumei nuhmei nai lana, doctor mei pou, rav zauc lana khangmei zu e nai. Aniu rui na kaniw tuang phut ri, zu e ta khang la ngam mak khe. Kummei ki nang tuang suaihiam, nang tuang miracles, kaniw tuang pum khou, kaniw tuang panty khou, kaniw tuang kaikhunc khou, Poubauhmei tiilouna, nang hym dinc ta khang, nang tuang suaihiam sing chak na Poubauhmei panty lungsingmei, kaniw khou pum hei zau hei tiilou dat kaluai khang huayney e. Khatni ta kathumhmei khou swna, aniu students, ringhmei Ravguangc, aniu kainac nunc, ningting ningtak, ncham lana ringhmei Ravguangc, tat bammei azuh guay nai, exams, competitive exams azuh thana khang prepare swmei azuh guay nai. Ringhmei Ravguangc, kaniw khou hei nang tuang ningting tiilou o, nang tuang wisdom tiilou o, focus sw ngammei tuang, ringhmei Ravguangc will khatni tiilou o, pum gay zau gaymei tiilou o, kandih tuang thaulou, kandih tuang kahawmei khou tei, kaniw tuang chwn, tatmei azuh e twna daklou o. Kummei ki focus louna, nang tuang suaihiam paan rui na ringhmei Ravguangc, ringh ngammei khatni bammei success swmei talou tau ngam ni khang aniu kainac nunc khatni aniu tuang, aniu kainac nunc ningting ningtak ncham bammei kaguay tei nang baanc khou silou tuang the. Khatni ringhmei Ravguangc ta padeihmei khou, tau, taanv sw lana ringhmei Ravguangc taanv ta lana government tuang office khou, private sector khou, katuang katuang business baina swna bammei, mei nunc kaguay hei ringhmei Ravguangc nang baanc khou silou tuang the. Ringhmei Ravguangc aniu khang taanv bam kha kage naimei gaymei tiilou the. Taanv na ruina tu khang nang tuang pumtan tiilou the. Ningting tiilou e ringhmei Ravguangc nang zanc ta thungc ku the. Aniu rui na taanvmei ruimei kaguay khou, ringhmei Ravguangc nang hymdaihmei khang taanv ngam khang, nchumhmei khang taanv ngam khang nang rui na tiilou o. Taanv cham rui nchamlou o, khatni thowkumhmei rui na taanv bam phu lana kage naimei khou, tat bammei kaguay khou tei, kadaw gaymei, kachaeng gaymei, ringhmei Ravguangc nang rui na kaniw khatni laalou thau twna nang khou huayney tuang the. Ta katang da khou ringhmei Ravguangc aniu khou guangmei sei, aniu tuang phwamling khou, kaniw pumc rit lana expect swna bammei pui nunc azuh nai the ringhmei Ravguangc. Kaniw tuang bammei kaikhunc khou, kaniw pumc khou, kaniw, khatni thiammei na bung lung khou phung bammei na kati hei nang baanc khou silou e ringhmei Ravguangc pumc gay zau gaymei tiilou o. Ryanra ryanriumei, pumc khou sumei nuhmei tei rui lou dalou o, kummei ki mi tuang kaniw tuang delivery hei ni bammei gayna nang paan khou rui deliver sw ngam di khang pui khou khatni na khou ringhmei Ravguangc nang tuang suaihiam tiilou thau twna huayney tuang the. Khatni ringhmei Ravguangc ta katang dam khou, ta aniu tuang, kandih khou aniu tuang dipou dipei swna bammei lungmei, leaders nunc, aniu tuang present government aniu kaguay khang ni huayney the. Ringhmei Ravguangc, nang ta ta thay makmei nunc bam khwan sini, ringhmei Ravguangc nang rui na kaniw ti hei taanv swlou o, nang tuang bumaengh rui na taanv swlou tho. Nzianmei kandih khou hei nchunzaenghmei, gaymei rui na padikna lungc ngammei tuang khang ringhmei Ravguangc arrange swlou ngammei, khatni bammei, nang tuang, nang rui na tiilou bammei tuang authority kaniw hei kaniw rui na piu suina piu ngam di khang, aniu tuang leaders kaguay tei nang baanc khou silou dat kaluai tuang the. Ringhmei Ravguangc ta, asei hei aniu rui na guang bam gaymei kaguay rui na, khatni mi tuang service kazauhlou bam gaymei guay rui na, aniu tuang lungning khou machunmei khou bammei kahawmei azuh guay naina bam khwan e. Ringhmei Ravguangc aniu tuang chwn aniu rui na kahawmei machunmei kaguay hei nang rui na tinthuilou pu tho, nang rui na gayranmei khou zaylou pu tho twna nang khou huayney tuang the. Thuanc ku the ringhmei Ravguangc zanc khou bammei points asa kam aniu rui na kamung sa guay rui na nai kei kan aniu rui na kahaw mak khou pa balay pa man, lungning phungc pu zaeng khou rui nei twnna liam sa twn saliammei kaguay ta nai khou ta kuaklou o. Kummei ki ringhmei Ravguangc nai tang tha makmei kaguay khou nang tuang bumei tuang suaihiam tiilou pu di khang, theihmei ta ngam lana ringcthau dat kanmeipu, Nazarethmeipu Poubauhmei Jisu Khrista nang zanc than khou mei hei guay hei kagalouna huayney e. Amen. Amen. Ravguangc rui niw kandih ti hei, hei ti gayna damclou, kalanv zingbangc ti galou khang, bunei ganvsuang damclou. Hibu mang nunc mang tat bammei, zingmei chang khou rana, Bumeipu Gaanvsaekc thu ganv tei kum kan e, gaanvsaekc khuay liumei kum. Kaniw kakhang gaanvsui ti thei, meic guay ta kage nai. Kabumaengh rui tingmik pat chan, ata zaylou pu diu. Khou kiu ai hei biu mak sini, zayloumei riu sw ni. Zayloumei riu swna, biulou bo pou ata. Zianmei riu rui nang hymdau diu, zayloumei riu swna. Zayloumei riu swna, biulou bo pou ata. Zianmei riu rui nang hymdau diu, zayloumei riu swna. Aniu meic mathiuna Bible bam zauc nchamlou khang, Jakob kalang 3 tuang kariang 13 khou rui 18. Tingkauh thangc rui kaimei ningting. Nangniw pangc khou ningting ntakmei nai bu cho? Hei tei katuang gaymei panty rui ningtingna niamhna tatmei taanv rui lian o. Tiki nangniw lung khou nkhuna howtimei khatni kakhang khangna ningmei lungning nai e thei, nangniw tuang ningting khang tei gaeng swna nchumhmei ru khou paap taanv nang e. Mi kumhmei ningting tei thu tingkauh thangc rui kai tuang hamh e, mbaanv tuang de. Ravchaptat makmei tuang de, ravsic tuang de. Kalam thu mamamei khatni kakhang khangna ningmei tei rui agay agihmei khatni simei tiipat re. Tiki tingkauh thangc rui kaimei ningting thei thu reymei khou nthanmei, chuzaenghmei, lungzaenghmei, katwn khou na tat makmei, nzian thaymei, gay taanv taanmei, meic kai ta ning kasi makmei khatni gaylwn sw makmei e. Chuzaenghmei khang karamhmei guay rui chuzaengh khang nrauloumei thei ravchaptatmei thei e. Pou patlou bammei khou swloumei kathuic rui Ravguangc tuang suaihiam pangmei sw diu o. Amen. Meic guayna ta gaymei kalan, Ravguangc ta reymei khou daina thuanc kumei tuang the. Kaneimei khou, atuang pastor swmei, atuang leader swmei khatni pumlingmei guay ta thuanc ku ta kaluainamei tuang e. Nangniw nzianloumei paan khou ruina, akhang kumhmei tuang Ravguangc tuang gaychamv hei dincna khang ta kaganv tiilou mak khang ta thuanc kumei tuang the. Kumna tau, aniu duina kaphian chamloumei tuang lat bam hei aniu tuang scripture reader pui tei ruina Ruanglat khou pa chuyna palou kan the. Kumna mi tei meic guayna lungning khou muh makna nai bam khang e twmei tei kumna lung gaymei tuang the. Kumna tau, aniu zauc cham kei nimei hei thu English khou ruina kumna pa ni pa kei puni, mi zaeng khou ruina English tuang Bible nai puni kumna silou puni khang kumna zaenghuaymei tuang e. Ruanglat khou zauc gay de puni, Ruanglat khou ni kumna zauclou puni o. Aniu ruina zauc nimei tuang Bible bam hei James chapter 3 verse 13 khou ruina kaimei 18 phau le kumna aniu zauclou puni the. Mi khou hei NIV sin bammei nunc ruina mi tuang passage tei two kinds of wisdom twna kumna how puni. Ningting kazat kanei twmei tuang ta kumna how puni. Mi khou hei sa aniu ruina thay nimei tabui tuang ningting tei la nina cho, tabui tuang ningting tei ganv pat nina cho twmei tei kumna aniu zauc puni the. Kumna tei kamei tuang hapta khou tei Shakuntala twna kawmei tuang movie khat kumna ai zauc tow pu e. Shakuntala twna kawmei pui hei Indiamei pui, mei genius akhat the. Maths hei tuang, numbering hei mpeyna hei tuang, kumna kata ti hei kandihmei ruina human computer twna kumna phuakna phuaklouna bam e. Tabui sw tina ti kamei hei computer ruina digit calculate sw lan bammei ta kamei nim tow tuang. Kumna computer hei lan ni miscalculate sw e twmei kamei ruina thay pat tuang. Kumna kata ti hei computer khang suang sina advance sw the twna kata ti hei kumna human computer twna kumna katuang ningting tei hei kumna kata kumna kawna kamei hei zanc phaumei khat swna lungclou kamei pui zanc khat e. Kumna hei tuang movie tei kumna zauclou e. Kumna baihmei tuang movie khatni Sherlock Holmes twmei ni thow kummei ni, novel khou kummei ram ke tei thu movie khoumei zauc towmei nai bam khou nuh e. Heipu hei ni mpeyna ningting tuang kumna, meic baihmei ruina tat pat, taanc pat mak khou kamei ruina ramh guayna calculate sw rey ngam lana, taanc nimei khatni sa pat nimei, swan pat nimei kaguay hei kamei calculate sw rey ngam lana katuang brain khou kumna analyse sw ngammei pu e. Kumna mpeyna ningtingmei pu the heipu hei. Heikumhmei tuang ningtingmei hei kandih khou naina bam e. Katat datmei tuang genius swmei tuang ningting hei azuh naina bam e. Kumna meic kumhmei tuang ningting di hei aniu maansei swmei ruina zauc karuh e. Kumna akhang ni nai the hei tuang e da ni, ai na kumna ningting ni da ni twna. Heikumna movie zauc bam ganv khou, pari pa bam ganv khou, meic rammei tuang news howloumei ganv khou kumna aniu ni la ni e, zauc karuh e. Kummei cho tiki Bible ruina tabui kumhmei tuang ningting ta zauc karuh tu cho, tabui kumhmei tuang ningting ta nai o twna Bible ruina imperative swna command sw tu cho twmei ta sei Bible khou zauc khou. Kumna sei sa bammei Shakuntala tuang thay mak ge, Sherlock Holmes tuang thay mak ge, khatni PhD double la bammei thaymei ningtingmei academic khou sw chuimei, amdei thay howmei nunc ta si e tw tuang ram mak ge ki thu. Bible ruina tabui ta zauc karuh bo, Bible rui tabui ta taanc o, meic kumna ningting o twna command sw bo twmei ti zauc khou twna sei hei kariammei tuang the. Kumna sa kummei kumna James chapter 3 verse 13 to 18 tei kumna aniu zauclou khou. Mi khou tei kumna ai kumna samna pa kei ni the. Khoutei 13 khou tei kumna nai. Who is wise and understanding among you? Let him show it by his good life, by deeds done in humility that comes from wisdom, twna sa e. Mei tuang first verse hei aniu pa panmei ganv khou, who is wise and understanding among you? Nangniw khou ningting takmei, khatni ramh lam khou expert thay duhmei, how duhmei kiu thow cho twna kumna aniu mei tuang question ni chu rey rapmei ganv khou, aniu tuang community sa khou ni, aniu tuang ravkai khou sa khou ni, amtei aniu tuang leikai khou, amei thei kailuang khou kum samei ganv khou, aniu rui how ta kakhat lei riang puni bo. Aniu kumna kakhat taw taw tuang lungning rui khatmei ganv khou, sap sw bammei kummei, DC sw bammei kummei, ramh mak ge tu officer meic daih daihmei sw bammei kummei, heikumhmei nunc ta aniu lungning khou ning pat rey liang liang the. Thay how dumeimei, thay reymei nunc, mei thei ningtingmei nunc kiu thow cho twna samei ganv khou, o, latrik thaymei ta kumna aniu ning pat rap e. Ki thu Bible ruina, khatni James ruina sa bammei hei mi ta ramh mak ge twna sa e. Bible ruina dinc bammei ningtingmei samei kiu, nangniw ningting e, nangniw thay howmei e twna, nangniw kakhan bammei tei thu, nai khwan ni tei thu, nangniw taanv ruina lian o, proof sw o nangniw taanv rui ta tuang e. Kumna proof sw o nang tuang ideas ruina, nang tuang philosophy, nang tuang debate, nang tuang argument gaymei ta phungc guangna sa da o, nang tuang oratory tuang skill ruina dinc da o twna sa mak ge. James samei, ningtingmei khatni expert khatni nangniw kang how duhmei, thay duhmei nai thu, nangniw tuang taanv tei ruina gay taanv tei rui taanv pat ro, lian o tw tuang e. Kummei thu Bible rui sa bammei, James rui sa bammei thu, ningting hei, Jisu, Ravguangc ruina samei ningting hei, Ravguangc ruina zauc karuhmei tuang ningting hei, Ravguangc rui command swmei tuang ningting hei tabui cho tiki, aniu IQ kauhmei ta ramh mak ge, brain gaymei ta ramh mak ge, kumna genius swmei ta ramh mak ge ki thu, action swna gay taanv taanc pat ngammei tei ningtingmei e twna Bible ruina dinc e. Kumna mathangc khou kei damei ganv khou tei, verse 14. But if you harbor bitter envy and selfish ambition in your hearts, do not boast about it or deny the truth, twna hylou e. Thowkumhmei nangniw khou mamamei, or time la kasai tei kalakmei kummei, mamamei kummei nai bam khwan ni tei thu, amei thei selfish ambition nang rana khang ningna taanc bammei, ruai bammei nai khwan ni tei thu, mei guay khang tei, nangniw, English tuang translation khou idiomatic khou swna han pat the, do not crow twna sa e. Agak ruina kakhwan gay the twni si the twni thaymei ki, kamei bammei twmei tei thay nina crow kau kau swna kumna kauna kakhwan kingsi kinggay thay makna kau bammei tuang thiak khou e twna hylou, do not boast twmei tei ni. Kumna mei tuang thiak tei sw rio tw tuang the, do not crow about selfish ambition twmei tuang e. Kumna latkaeng khat aniu zauclou nimei hei selfish ambition twmei tuang latkaeng hei kumna khamh gangmei ganv khou Greekmei tuang context khou kumna zauc guangmei ganv khou mei tuang latkaeng hei ganv khat ta mei ai advance sw nimei tuang zaeng khou rui khatni ai success sw nimei zaeng khou rui ganv khat ti hei ni bimlou duna tatmei kummei, heikumhmei tei hei kumna selfish ambition e twna sa e. Aniu panty khou life advancement khang samei success sw khang, amei tei lungc gay chingkhiu khang, latrik thay khang aniu advance khang karam bammei tei thu, mei thu gaymei de ki thu. If we try that, if we do that at the cost of somebody's life, ni, Mei tei aniu advance sw khang ruina, aniu lanimei ta laatow khang ruina, aniu ningting khou ruina ganv khat pu ta nimei, ganv khat pu tu nimei, ganv khat pu bam nimei tuang katuang position ti hei sw kasihlou duna aniu tuang achievement khang kiu karam ta bammei thei thu mei tei nuh mak ge. Hei tei selfish ambition e twna Bible rui kumna dinmei tuang the. Kumna such wisdom se, mei tuang wisdom twmei tuang latkaeng ta kumna kinglou da kho. Such wisdom, kumna mamamei, hamh the meic rana khang ningna hu ta khang twna ambitious swmei tuang heikumhmei tei ningtingmei de twna ni sa e. Tiki mei tuang ningtingmei tei gay makmei tuang ningting e twna sa e. Such wisdom does not come from heaven twmei ba thu heikumhmei tuang ningting tei Ravguangc khou rui guang tuang ram mak ge tw tuang e. But is earthly, unspiritual, of the devil twna sa e. Tingkauh khou rui kaimei tuang khatni Ravguangc khou rui kaimei tuang ram mak ge, kumhmei tuang ningting tei thu, tiki thu, mei tei tabui khou rui cho tiki kandih tuang, earthly swmei tuang, unspiritual, bumaengh kazauh makmei nunc ruina tatmei tuang taanv, khatni devil khatni demonic swmei tuang, ESV khou kumna aniu zauc e the demonic twna hylou bam kanu e. Kana tei gay makmei tuang, diabol tuang taanv tatmei nunc e twna sa e. Earthly samei kaba ki thu, mei tuang kandih khou na nai bammei tuang realm khou na exercise bam nuhmei tuang, tingkauh zat thu spiritual bumaengh zat thu pat dat kan thu mei hei latu nuh makmei tuang e twna limited to earth twna samei tuang e. Unspiritual twmei kaba ruina bumaengh ring makmei nunc, bumaengh thanmei ruina kuakloumei laatow makmei khatni bumaengh thanmei ruina redeems loumei tei laatow makmei nunc, theihmei nunc rui taanmei tuang quality e, taanv e, kumhmei tuang ningting e na samei tuang the. Devil twmei thu aniu sa the kumna Seitaan nunc rui taanmei tuang, taw fallen angel nunc azuh nai bam e, ningtingmei nunc de. Heikumhmei ta angelic tuang beings na heikumhmei rui taanmei tuang ningting e twna samei tuang the. Simei twmei kiu hei ti e twna samei tuang e. 16 khou, for where you have envy and selfish ambition, mei hei kumna aniu paraphrase sa tu thu, for where you have such wisdom ni, envy and selfish ambition kala verse kahu thangc aniu ariu kan the mei tei, thowkumhmei heikumhmei tuang ningting nai bammei bam khou tei, there you find disorder and every evil practice na sa e. Heikumhmei tuang community, heikumhmei tuang group, heikumhmei tuang kaikhunc tei thu disorder, khatsini gay makmei tuang, heikumhmei tuang rana nangniw ariu puni twmei tuang e. Tabui swna disorder rana ariu ni tuang cho tei thu, heikumhmei tuang ningting naimei nunc tei thu karana gay khang, selfish swmei zaeng khou ruina katuang community gay khang, kakaikhunc gay khang, ram mak ge katuang church gay khang twna kakhan dam khe tiki selfish ambition swmei zaeng khou ruina, karana khang ningmei zaeng khou ruina khat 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 ta zaucloumei ganv khou mamamei, as, ai meipu ta khang sw hian ni de, ai hei hian ni de, ai lungc gay hian ni de twna karana khang kakhanmei zaeng khou ruina kadaeng khou bammei guay khatni katuang group khou bammei guay tei hei kamei risk khou lou ngam the, katuang achievement khang rui, katuang success khang rui thowkumhmei ta thu swluailouna si, thowkumhmei ta thu kai kabangc khou nibinlouna si tat puni. Heikumhmei zaeng khou ruina heikum kumhmei tuang ningting gay makmei naimei nunc bam khou ta thu khatsini gaymei chuzaenghmei mak ge, disorder rana de twmei tuang e. Kumna mathangc khou zauc keymei ganv khou 17 khou tei kumna zauc key dat the. But the wisdom that comes from heaven is first of all pure twna sa e. Tingkauh thangc rui guangmei tuang ningting thu reyliangmei ki thu thanmei e twna sa the. Thanmei twmei hei Ravguangc tuang character khat gayliangmei khat the. Holy, holy, Lord God Almighty twmei tuang thanmei twmei hei Ravguangc tuang character, one of the biggest character khat the. Kumna mei tuang thanmei e. Tingkauh thangc rui kaimei ningting kiu, mei tuang ningting nai kamei maansei nunc khou tei, kana aniu pa kaimei ganv khou adjective daban nai bam e gayna. Then peace loving, adjective khat the, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere. Thowkumhmei tingkauh thangc rui kai kamei tuang, tingkauh thangc rui kaimei tuang ningting laatowlou kamei nunc tei thu kaniw tuang quality hei hei e twna samei tuang the. Peace loving, ryanramei khatni katuak tinmei, agay agimei patnimei bam khou tei peace phungc guangmei khatni peace ta kahawmei, chuzaenghmei ta kahawmei maansei kiu tuang kiu hei kumhmei hei e twna kumna dincloumei tuang the. Considerate, submissive, full of mercy, hei kumhmei tuang adjective guay hei kumna zauc key bam tei thu gay nimei tuang e ki ai, kaganv taw makpui zaeng khou ruina submissive le full of mercy twna kumna kaphian khou. Submissive twmei hei kumna NIV khou kumna naina bam e. ESV khou ruina open to reason twna kumna nai e. Verse baihmei NASB khou ruina reasonable twna e, KJV khou rui easy to be entreated twna e, Young Literal Translation khou rui easily entreated twna nai e. Mei hei tabui tuang cho tiki, thanmei ningting tingkauh thangc rui kai kamei nunc tuang quality hei heikumhmei e twna samei tuang e. ganv khat ruina rule sets loumei, ganv khat ruina kumna taanv khou twna saloumei ti hei submit sw lana, hei bangc khou tei bam lana, lum lana bam ngammei quality khat the. Or someone who was teachable, hei chamlou twna gayna, chamlou twna la nimei maansei kummei. Ramh mak ge tei thu, standard khat kasiamhlou twna mei tuang bangc khou aniu government rui mei tuang kasiamhlou e twna example kiu, mei bangc khat aniu bam ni tuang e twna rebellious sw makna bam lum lumna bammei heikumhmei nunc ti hei simei gaymei guangmei ganv khou, tabui tabui kaphiak kazatmei ganv khou open to reason ni, takumh khou tu tabui tuang sui the gay puni cho twmei heikumhmei tuang qualities naimei nunc e twna kumna sa e. Kumna full of mercy twna sa e. Nzian thaymei rui padikmei twmei hei kumna khat quality khat gaymei the, kumna ningtingmei tuang quality khat re. Mei hei James rui sa bammei katuang, James tuang book, whole context of the book of James zauhmei ganv khou, faith nai tei thu nang taanv rui taanc pat puni twmei kumna nai e. Nzianmei nai thu nang taanv rui taanc pat puni twmei tuang action kazauhmei tuang book e. Kumna mei tuang context na zauhmei ganv khou full of mercy, ganv khat naw bammei, ganv khat khaloumei kage nai bammei howmei ganv khou kamei bam lum lum ngam mak tuang, nzianmei pang khou rui kamei khalou khang ta help sw khang initiate sw ngammei maansei puni twna sa e. Kaikhunc khou dungclouna, as, heipui tei nzian ding e na, hei kai tuang cham hei kum bam ding e, nzian ding e ta, nzianmei padik lana kumna rey rey bam mak tuang, kaniw bam ngam makna, khalou mak san, kamei ta taanc pat mak san, bam ngam mak ge twmei tuang maansei zat re ta tuang e. Kumna action kazauhna full of mercy, talou ni de na nzianna kamei kuakloumei tuang ni, khaloumei tuang ni, kummei tuang talou ngammei tuang quality hei naimei nunc hei Ravguangc tuang ningting naimei nunc e na kumna dincloumei tuang the. Kumna peacemaker who sow in peace raise a harvest of righteousness twmei hei ni kumna aniu ruaklou khatni kumna palou twna gan ta sui bam kan the. Mei tiki halou dam mak khe tiki, taw sa kai kamei tuang ningting nunc hei, taw sa kai kamei tuang taanv duan kaguay hei aniu thow kummei taanc tang ngam makna bammei nai tw ni, muh sui sina thow kummei kandih tuang ningting ta pursue sw lana, success swmei sa mak ge thu, ningting khang rui, ramh mak ge thu lungcgaymei khang rui twna laizuan ta bammei nai tw cho. Mei kummei ta nai bam khwan e tei thu aniu Ravguangc daeng khou guang dana Ravguangc tuang lat rui samei kiu aniu piu dat khang sw khou. Thow kummei la ni tiki tabui tuang thiak la khou cho. Thow kummei Ravguangc tuang wisdom ka ai kahaw e tiki laa tow thay mak bammei nai tw ni. Thow kummei la nina laa tow thay mak bammei nai tei thu James chapter 1 verse 5 kadei kumna hylou e. Ravguangc rui na thow kummei khang ningting kage nai the, nei o, tiilou puni twna sa e. Aniu tuang chumhmei latmei tei zauh mak ge Ravguangc hei. Verse 1 tuang 5 tei zauhmei ganv khou, thow kummei ningting kage nai the, nei o, tii puni, Ravguangc tuang promise e. Kumna aniu Ravguangc tuang ningting kiu la ni tei thu asei hei nei nina the, Ravguangc rui tiilou puni de. Kumna Ravguangc rui suai mak tiilou puni de, aniu ni ningting hei mbu thau puni. Kummei ganv khou aniu khang tina ning kaguakmei tu khou ni, amei the aniu khang tina guang tang makmei, angak sak samei ni nai bam nuh e. Ravguangc rui ningting tiilou the, ai ningting the twmei ganv khou, am I going to appear smarter ni, maansei khou ai ningting bu kumna how pat puni ni twna kumna khan bam nuh e tiki thu no. Aniu hei Ravguangc rui ningting tiiloumei kiu aniu follow sawmei ganv khou kandihmei khang thu aniu hei pang khit khit kei puni. Kaniw tuang mikzauc thu aniu hei pang kei puni. Tabui sw twna, we are going to appear more foolish than before ni. Ravguangc tuang ningting tukumh tina ki, 1 Corinthians chapter 2:14 de kum hylou e. The natural person does not accept the things of the Spirit of God, for they are folly to him, and he is not able to understand them because they are spiritually discerned. Kandihmei khang thu, aniu ti hei pangmei khang zauclou puni the twna sa e. Kaniw thu Ravguangc tuang luan tei kaniw khat sini thay ta makna, aniu thu pang khit khimei tuang khou zauclou puni de twna kumna sa e. Kumna sini aniu khou ta discourage bam khou mak ge. Bible rui na kumna, scripture rui na kumna aniu katiulou de re. But our foolishness outshines their wisdom. Ni, kaniw tuang ningting the ta bammei tei, aniu tuang pangmei rui na, in fact, in reality, kaniw tuang ningting sw aniu tuang pangmei rui na bu hian bam e twna sa e. 1 Corinthians chapter 1 verse 25 tei zauc the. 1 Corinthians chapter 1 verse 25. But for the foolishness of God is wiser than man, and the weakness of God is stronger than man. Ravguangc tuang pangmei, tha khou ni Ravguangc tuang taanv guang tang makmei kummei ta nai bam sini, maansei tuang ningting khang suang sini mi ta rui na bu e, mi ta rui na kauh hei ne twna lou bam e. Kum so, kummei tu Bible rui dincloumei thu, aniu maansei kandih maansei nunc khang thu, Lwmlou makmei nunc khang thu, Rav ta thay makmei nunc khang aniu pangmei kum bam nuh de tiki thu, in reality, we are wiser. Ni, our foolishness outshines their wisdom. Ni, kaniw rui na taanc hei the da bammei khang sw aniu rui mbuna taanc lou bam e, hei bam e twmei de kumna katiulou nimei tuang the. Kumna aniu Christianity tuang panty kumna zauc khangmei ganv khou, kading kading khou result tei phang rap phang rap twmei aniu pang pangna ariu mak ge. Tiki sa kum kumna ataw tuang ningting hei laatowmei ganv khou, asei Ravguangc tuang ningting hei laatow the, mei tuang sermon kingtow the patmei ganv khou, nthuan patmei ganv khou nang ningting hak kumna rammei rui zauclou tu mak ge, nang ta pang kumna zauclou puni. Kumna sini in long run, mei tei community khang gay khang de, nang khang gay khang de, Christian as a church, Ravguangc tuang church, Khrista tuang church khang gaymei tuang de. Kumna book azuh zuh khou rui kumna nai, What's So Great About Christianity twmei tuang book tei kumna pamei ganv khou, Christianity naimei zaeng khou rui na science khou ni thay mak ge, invention khou ni, discoveries khou ni kumna mpeyna excel sw khou kummei tei university khou tabui tabui thay heimei pat kamei tei aniu tei how e. Mei hei fortnight pat tuang mak ge, hapta khat khou bu khat khou pat tuang mak ge ki thu, salou kummei tuang Ravguangc tuang ningting hei meic rammei rui pangmei kumna zauc bam khwan sini, in reality ningtingmei tuang de. Kummei zaeng khou rui tingsaeng guangmei ganv khou, mei tuang ningting tw rui aniu ta push sw guangmei ganv khou kathai thow bam puni. Mei tuang kathai ti thu, kandihmei rui ni conquer sw dat ngam mak khe, kandihmei rui na ni sw kasi dat ngam mak khe, Ravguangc rui tiiloumei tuang kathai tei. Kummei zaeng khou rui na asei nang ai ti hei Ravguangc tuang wisdom naina, nai pi zaeng khou rui meic rammei rui pangmei de na zauc bam kan diu, nthuan tow ki thu, mi ti hei gaymei thay swna, kandihmei nunc rui na laatow ngam makmei thay swna aniu tuang generation khou thay pat puni. Kumna living example sa khou ni, last year tei kumna ai rui na close sw diakmei ganv khat nai e. Kamei rui na kumna sa khou ni, kamei hei chumzihmei taanv nimei pu e, latmei twmei taanzihmei pu e. Kumna kamei rui na kumna sa khou ni, ata ti hei maansei guay rui na, apammei nunc guay rui, especially ai rui duang chaymei nunc guay rui na, pangmei pang hak e twna kumna sa bam e twna kumna sw e. Tabui sw twna tiki, aniu tuang zat thu hei, aniu tuang national highway khou hei cheng swdai pat khang twna kumna plan guang the. Kumna mei tuang plan khou tei, khat tuang syan kai swksiloumei, ramhmei ta property swksiloumei, thingbang swksiloumei guay the, kumna syan tii dat khang twmei tuang kumna plan nai the. Kumna zaeng khou rui na, heipu sa bammei tuang particular heipu tuang kai thu, kahi thu kahi tow ni tuang tuang, tiki kahi tow mak tuang. Kumna zaeng khou kapammei nunc rui na, nang tuang kai hei mayai gu tang the, middle phou mei tuang expansion khou rui gu tang the, kumna nang tuang kai hei kahi mak sina kahi the twna nang syan la pat khang sw tho, kumna hi thaulou pun the record khou twna kumna kata guangna request sw tuang. Kumna ganv khou heipu rui na tha, ai mi kumhmei thu nuh mak ge, akai daeng khou tat ni ta bam tu kahi mak san thu, ai kumhmei tuang latmei taanv kha ta la ge twna, hei kumhmei tuang arana khang gaengmei tuang taanv kha ta la ge twna kamei rui ndauhmei ganv khou, kandihmei guay rui, karup rianmei guay rui kata, pangmei pu pang e la ni twna kamei ta kumna chaklou ne twna sa e. Hei kumhmei tuang pangmei, kandih mikzauc the kumhmei tuang pangmei nai bam khwan sini, katuang heipu tuang generation, heipu tuang panty kha, katow kana nunc lungc guangmei ganv khou thu, pangmeipu rui na ningting e ta bammei nunc khang suang ta lungc tap tan lungc bam puni, Ravguangc tuang suaihiam suai mak ge twmei tuang kumna salou nimei tuang the. Kumna thau kummei sei hei, kai rey rey na, ai thu ningting mak ge, ai thu PhD la ngam mak ge, BA si luai ngam mak ge, class 10 si luai ngam mak ge twna nai bam the. Kumhmei tuang kai rey reymei tuang ningting mak ge twna kumhmei tuang lungning kakhatna nai bam tu cho. Kumhmei nai bam khwan ni tei thu, Ravguangc rui salou kummei tuang ningtingmei hei thu, nang rui thayloumei, chuloumei, gaymei taanv tei action swna taanv swna taanv paro kummei sa tei, mi tei Ravguangc rui na ningtingmei e, zauc karuh liang e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna chulou thayloumei guay khou Ravguangc rui na kumna suaihiamloumei sw diu tho. Thank you the. Nang hei suai zan mak ge, e Apu Ravguangc, e Ravguangc, nang tu zi guay gay guay ma, nang kalai ma, nang zauzian suai zan mak ge. Kahunung khu tingsaeng nai bam puni. Nang hei suai zan mak ge, nang hei suai zan mak ge. Lau thuan kathui khou zauzian than how e. Akhang gangmei suai zam mak ge. Tau thuan kathui khou zauzian thangc how e. Akhang liangmei kaguay nang tiilou bam e. Nang hei suai zam mak ge, Kaipouc akhang. Gay the, kum ti thu aniu tuang service hei luai kei de nuh khang suan sini ai rui na kumna khamhmei tuang ravsuai tei kumna laalou ni the, meic guayna huayney khou. Thuanc ku e, suaihiam zauzian Kaipouc nang rui sei hei aniu khang bumaengh tak tu tiitulou dat the, ringhmei Ravguangc. Aniu thowkumhmei khang thu suan kaina ryanrana bumaengh tak tu kiu tabui nung tu tow dat puni cho twna phangzauna bammei nunc khang tei ringhmei Ravguangc nang tiitu towlou bam dat mak khang ta thuanc kumei tuang the. Kumna aniu meic guayna ta lung khat, chwn khatna swna nang ruina aniu ta duang guanglou the. Aniu tuang kage naimei kaguay ni aniu kalum chamlou guang the. Lu lat khou ruina nang ta thuanmei khou, nang ta, nang tuang lat kingmei khou aniu meic guayna chamna kinglou kan the. Sei hei ringhmei Ravguangc kumna mei tuang kathay hei nang rui tithaylou pu o, nang bangc khou aniu panty nsilou datmei tuang e. Guangna nimei tuang hapta khou aniu rui taanv nimei, ruai nimei khatni aniu tuang duties kaguay hei taanv thuina tai ngam khang nang ruina aniu khou pumtan tiilou pu o. Aniu naw swnuhmei tuang kaganv khou tat bam, bam lungc bammei zaeng khou rui ringhmei Ravguangc nang tuang special protection tei tiilou pu diu khang, nang khou zaenghuaymei tuang the. Office tat nimei nai bam puni, katuang katuang taanv baih baihmei ta bam nimei nai bam puni, ringhmei Ravguangc nang ruina aniu ta zay chuyna zaylouna suaihiam tuang hapta tei tiswlou dat pu diu khang nang bangc khou nsiloumei tuang the. Kumna aniu chulou kummei, aniu thaylou kummei khou ruina aniu church khatni pum khat, chwn khatna swna, bumaengh khou puni, lungning khou puni, kaluan thaumei tuang kaganv tei tiswlou pu tho, ringhmei Ravguangc nang bangc khou nsiloumei tuang the. Mei tuang ravsuai kaguay hei ringhmei Ravguangc Jisu Khrista zanc khou thuanc ku hei neimei tuang the. Amen.